veliki roštilj. Tako da to je to. Ostanite u videu. Idi Rikveld! Evo, pazit ću. Naseo si napred, gledaj. Gaz, gaz, gaz! Ej, pazi nogu, podigni nogu, podigni noge! Čekaj, sad. Je ovdje lebac. Bram. Vata ovaj po kolu kod Titanic. Niko. Svi da me vučeš, a? Na vitlo, na vitlo! Šta radi visokolog na to? A. Stani, ej! Pusti ga malo. Vitlo, vitlo. Daj, vodi da panje. Ajde. Ja idu za Egip. Ej, ti bi Kako je bilo, Dare? Ole, baci onaj luka. Uzmi onu plastičnu činiju. I unutra, brate, natopi i uvalji. Ne znam da imamo plastičuće. Jedite ova krilca, meznite malo. Kako ste vas dvojena odgodio, kako... Baci ti ova krilca opet malo poslije da ih zagreš na ovo, taman da bude top. Šta radi? Pojedite bre to, ajde Šta me se ne valje? spavate, svirate Šta se valjaju i da budu? Niki spao. Ne, Ne, tu nije- se ga stavio. Evo, ne, nije ispao, tu se ga stavio. Da onaj nož. A?
znaš. Pravim točak.